Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan minggunta sadari on, i ma Minggu Pesta Gotilon, pesta puncak tahun profesionalisme sekaligus persiapan-persiapan resort HKBP Pondok Ungu Permai sadari on. Hujaha ma di 5 Musa bindu 8 ayat 7 ro di 18. 5 Musa bindu 8 ayat 7 ro di 18. Songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Ai Jahowa Debatam do manogihon ho tu tano na denggan, tu tano na marbatang aek, marmual dohot martao, angka na mabaor di rura dohot di dolok. Sada tano hatubuan ni eme, jagung, hau anggur, hau ara dohot dalimo, tano na marmiak jetun, jala na marsituak ni loba. Sada tano na so pola marhangaluton panganonmu rotim disi, jala ndang hurangan ho di manang aha. Sada tano batuna do bosi jala sian dolokdolokna tarhali hot tombaga. Ia dung mangan ho jala bosuron ingkon pujionmu di Jahowa Debatam, ala ni tano na denggan na nilehonna i tu ho. Antong ramoti ma dirim, asa unang lupa roham di Jahowa Debatam, gabe ndang diradoti ho angka tonana i, uhumna dohot aturanna, angka na hutonahon i tu ho sadari on. Asa unang ia dung mangan ho jala bosuron, jala dipauli ho angka bagas na uli diingani ho. Tole lombum dohot birubirum lam sinur do jala ganda perak dohot sere di ho. Ganda huhut saluhutna di ho. Hape lam dipaginjang ho do roham jala lupa ho di Jahowa Debatam, na manogihon ho haruar sian tano Misir, sian bagas parhatobanan. Ibana manogunogu ho di halongonan na bolon jala na jorbut, inganan ni ulok, tulung api dohot naga dohot hala. Tano hasang huhut na so marisi aek. Ibana tahe paruarhon ho di ho aek sian dolok batu na pir sahali. Ibana mangalehon ho mangan manna di halongonan na so tinanda ni angka ompum, asa Ibana paserep roham dohot mangunjuni ho, asa marhasonangan ho bahenonna di ujung. Asa unang dohononmu di bagasan roham, gogongku sandiri dohot huaso ni tanganku mangomo di ahu hamoraon on. Ingkon paingotingoton ni roham tahe Jahowa Debatam. Ai Ibana do na mangalehon gogo tu ho mangomo angka arta i, asa pahothon padanna naung niuarihonna tu angka ompum songon na andar sadari on. I ma sahatna. Horas ma di hita. Boha do ilala hamu, mohop ma i. Mangampir ro. Baen hamuna ma, umposa ma sian on pardalanan ni bangso i di padang gurun i. Jadi hucek nangkiningan di handphonku, isurathon 32 derajat disi, alai serasa 39. Baen hamuna ma, iba nda sude hamu mangkipasi nuaeng, ahu pe nga sai busisaon pangkilalaanku sian nangkiningan. Sarupa do hita. Alai boha ma hita di situasi na songon on tong paingothon bahwa masih banyak hal-hal yang patut kita syukuri dalam kehidupan kita saat ini. Toho do? Mohopan ho, dilehon dope hosa hangoluan i. Mauliate ma dohot tu Tuhan i. Mohopan ho, boi dope dinikmati ho las ni roha sadari on. Nga godang halak nuaeng nda boi mangkilalahon i. Alani do marhite turpuk on dipaingot hita di denggan basa dohot pambahenan ni Debata i bagasan ngolu, asa barani hita mamereng na ummuli. Jadi di situasi na mohop na songon on, bayangkon ma na lambok i. Unang bayangkon na mohop ma i. Anggo na mohop ma i do pingkiranmu, tamba mohop do i. Abe, manang songon on. Toe, bereng ma jo bohi ni amanta na songon on nuaeng. Las do roham mamereng amanta on? Mama, bereng jo ma on, la ialusi do i. Na hudok, las ni rohami ma paingot-ingot, asa mago na mohop na tinaonta sonari on. Alani do jangan pernah lupa akan segala kebaikan Tuhan di dalam hidup. Amen. Au ndang huboto molo hudok songon on. Penyakit paling berbahaya di dunia ini, yang walaupun tidak ada penelitiannya, adalah penyakit lupa. Boasa tutu do hamuna? Penyakit paling berbahaya di dunia ini, walaupun memang tidak ada penelitiannya, adalah penyakit lupa. Molo pala lupa sasada halak, tentu dampaknya sangat besar. Bukan hanya bagi dirinya, tapi menyangkut banyak orang. Molo marsahit TBC au, medis, holan au do mangae. Batuhon au, ba haluar angka na haluar i, ba laos i partosna, holan au do na tos. Molo hona tu au sahit jantung, pola berdampak i tu na asing? Ndang pola, holan au do manaon i. Kanker pe idokkon i ma sahit na umposa, tong do holan au manaon i. Songon i diabetes dohot angka na asing. Na naeng dohononku, penyakit medis itu hanya berdampak bagi seseorang secara pribadi. Alai molo pala didok penyakit lupa, ba ndang huboto da. Olo do, sahalak lupa, alai na kena dampakna dua halak. Na kena dampakna tolu halak. Na kena dampakna sakeluarga. Na kena dampakna boi masyarakat. Jadi alani i, ise parlupalupa i son, mulai ma ubati sahitmu. Ai ndang holan tu ho hape manginona. Amanta ni ise ma parlupa? Au inanta jabu nami on. Ai dia do ibaen ho molo songon on? Sudah lupa aku, inna ibana, nga selesai be pangkilalaan be, sudah nga adong be. Ai so boi terpaksa manang aha. Molo pala nunga ro sahit i. Hudok ma jo nuaeng da. Molo pala lupa seseorang pamatehon kompor, aha ma dampakna? Ima, banyak kasus terjadi kebakaran meluluhlantakkan satu RT, satu RT, satu RW, habis i sude, holan alani sahalak lupa pamatehon komporna. Paasingku inanta i sambil mar-Facebook mangalompa, laho ibana huhut mardalan-dalani, irimpu naung ipamate kompor, hape torus mangolu, pultak ma. Alani hati-hati. Godang do tabege barita, satu keluarga meninggal karena kecelakaan. Dihorhon sian lupa mamareso ban, mamareso rem, hape perjalanan jauh. Bereng hamuna ma dampaknya juga luar biasa. Saonari di Sihotang Samosir, banjir bandang. Ini adalah karena penyakit lupa masyarakat Indonesia. Bukankah banjir bandang itu sudah sering terjadi di Indonesia? Alai lupa bangso on bahwa orang yang membabat habis hutan, yang mengeksploitasi hutan, i do mangkorhon angka sude bencana na masa i. Lupa hita sude, tapi dampaknya, lihatlah betapa banyak penderitaan yang kita alami. Alani naeng dohononku, boha do hita menyadari on, kalau ini penyakit yang sangat berbahaya secara sosial di tonga-tonga ni masyarakat, seharusnya semua orang harus menyadari ini, mengintrospeksi dirinya, paturehon dirina, asa unang sanga madabu ibana tu sahit na songon i. Ai au ndang huboto molo pala lupa sintua ro maragenda alai tinggal agendana. Ndang huboto aha be na masa. Ba ndang huboto, on ma jo dirijen koor on. Holan so isi aha na i, butia do goarni? Pirrit-pirritna i. Ai aha be di roha? Boi do Persiapan baik, tapi ketika kita melupakan satu hal. Ba ndang na binongot ho be. Au ndang huboto panitia on na lupa do nuaeng, naung irimpu do nuaeng udan on. Ba na so ditambai kipas on, ninna rohangku tong. Olo do ala lupa tong on. Sude ma hita manaon, bereng ma na i sude. Sintua on pe nga lam inikmati be huida na mohop i, ala na so tardok nga be manang aha be. Asa bereng hamuna ma. Apalagi dohononku ma. Molo pala lupa ho tu inanta, aha be roham? Alani tu angka mama, unang patabo ho di luar gabe lupa ho tu na di jabu. Alani angka ama, unang patabo ho di luar gabe lupa ho nga adong dakdanak di jabu. Alani penyakit lupa harus disembuhkan. Agar penyakit ini tidak memiliki dampak yang sangat fatal bagi kehidupan kita sehari-hari. Na marhuria pe songon i do. Jangan ada kelupaan apapun di tonga-tonga ni huria, asa boi denggan mardalan saluhutna. Hami pandita pe, molo lupa hami di huria nami, gabe lalap i luar, sega manang huria. Alani do marhite turpukta on, on do naeng paingotonna tu hita. Unang sampe lupa ho di asi dohot denggan ni basa ni Debata na jinalo on. Saonari marrujiruji be hita. Antar aha ma huroha na binoanmu sahat tu PKS on na jolo. Baen ma jo, aha ma huroha na binoanmu. Rata-rata hita na pinaborhat ni na hansit do. Pinaborhat ni parungkilon dohot sitaonon. Sahat tu saonari bereng ho ma. O, kedan, marsillak ison dope bohimi. Anggo aslini ndang na binoto be tuan nami. Alani do unang lupa ho di denggan basa dohot nasa asi ni roha ni Debata di bagasan ngolum. Jangan pernah gampang melupakan apa yang sudah diperbuat Allah bagi kehidupanmu. Ai tanda si Musa do ise bangso i. Ai bereng hamuna ma da. Nda bangso on do na pinalua ni si Musa sian tano Misir i. Dengan perjuangan yang sangat berat, 10 tulah. Jala mamboan nasida pe ingkon adopan ni nasida Mara i tonga dalan. Holan morot nasida sian jolo ni si Firaun, nga diadopi nasida Laut Tabrau na menghadang nasida. Ro muse pasukan ni si Firaun mangalele nasida. Hape boi laut i dibola Debata marhite si Musa, gabe boi nasida mardalan. Di halongonan i pe isarihon Debata do nasida. Disarihon, dilehon mangallang burung puyuh, mangallang jagal. Dilehon mangallang manna. Alai aha na masa? Na mura marungutungut bangso i. Na mura lupa tu Debata. Bayangkon hamuna ma mental na songon on ma, bangso na songon on ma na niuluhon ni si Musa di pardalanan i. Alani do, naeng sahat ma nasida tu tano Kanaan i. Pintor dipaingot si Musa ma muse nasida. So tung mago maon muse lupa nasida di Debata. Ayat 15 na i tor digoari ma. Ibana do manogunogu ho di halongonan na bolon jala na jorbut. Inganan ni ulong, tuluk api dohot naga dohot hala. Tano na hasang, na so marisi aek dohot batu na pir. Ibana manogihon ho tu tano na denggan, tano na marbatang aek, tano hatubuan ni eme, jagung, hau anggur, gabe ndang hurangan ho di manang aha. Gabe, unang pola si Musa on tapingkiri, baen ma tu ngolum. Aha ma naung dijalo ho nuaeng? Tabo do? Isarihon Debata do? Tarbayangkon ho hian do boi ho tinggal di Pondok Ungu on? I ma. Ala ni gogom do i? Ala ni huasom do i? Antong ala ni Debata do. Jangan ada orang yang langsung merasa sombong. Jangan ada orang yang merasa bahwa dirinya hebat. Jangan ada orang yang merasa bahwa dia ini adalah hasil usahanya dalam kehidupannya sehari-hari. Anggo so ala ni asi dohot holong ni roha ni Debata, ndang boi tarjalo ho manang aha di bagasan ngolu on. Sadia ma i pasahat ho peleanmu tu pesta gotilon on? Ama jo. Sadia? Ai kan soal roha do. Ai molo huhilala do, ala ni denggan ni basa ni Debata do ngolungkon, saya tidak bisa menuntut apa-apa selain memberi, merespon itu dengan sukacita. Au pe hudok ma da. Ala hurajumi do keluargangku silehonlehon ni Debata do i, ingkon hurawat, ingkon hujaga, ingkon humanajemen, ingkon huhaholongi. Ate angka amang. Silehonlehon ni Debata do inanta na di jabu i. Antong boasa sai songgah hamu? Ai kan i do masalahna. Boasa holan lomo on baenonmu tusi? Molo huboto do silehonlehon ni Debata i, saya harus terus mengevaluasi diri saya, bagaimana saya merawat apa yang sudah diberikan Tuhan itu sebagai pertanda bahwa itu adalah anugerah yang harus saya benar-benar sadari dalam segala hal. Na ingkon sipaturetureonku ma i di bagasan ngolungku siganup ari. Alani jangan gampang lupa. Si Soekarno mandokkon jas merah. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jangan seperti kacang lupa akan kulitnya. Adong do pangalaho ni jolma songon i. Di tingki butuh da boa na burjuan. Eh, da boa i da. Holan ho do na boi marasahon na di ahu on da boa. I do umbahen na holan pajumpang ahu dohot ho, i nama amang na tabuan hulala. Ceritahononna do tu halak. Boru Manurung i da boa na burjuan. Holan i dope boru Manurung na umjago i portibi on. Na malu tian tong. Ai boa ho roha i da, ndang tarceritahon da boa. Tung sude do hami na sajabu i haholongi on. Anggo bohina i nian tole ma. Alai anggo burjuna i isi do. Alai holan dapot na i bagasan rohana i. Ai songon na so kompak be ho i da tu boru Manurung i. Songon i ma jo da boa. Ai songon i do sipata. Bayangkon ma. Molo pala ndang dapotna dope torus diadu. Molo pala ndang dapotna dope disanjungsanjung ma i. Alai holan selip, holan dapotna, holan marhasonangan ibana. Lupa ma sude. Santabi, siapa di sini orang muda yang datang merantau, tidak membawa apa-apa, tinggal di tengah-tengah keluarga, dari tengah-tengah keluarga itu dia menjadi sukses? Boha? Boi do diingot ho i? Ba unang mura-mura ho mangunduhi. Saonari jujur be ma hita. Ingot ma jo ise ma jolma na mangurupi ho umbahen na boi ho denggan ngolum nuaeng. Boi diingotonmu? Goari ma jo. Taung jujur hita nga maol on. Dungkon ibana humebat, dungkon ibana jumago, dungkon ibana ummora, dungkon ibana punya jabatan. Orang yang membantu dia itu, dia anggap itu menjadi orang lemah. Ai nga hupasingot tiangku kidan da boa. Anggo songon i do caram gagal do ho da boa. Sai boi ma pang ndang tarurupi ahu be ho. Amang kawan. Nantoari dope ho ditogu, nantoari dope ho diurupi, nantoari dope ho dipajongjong. Alai dungkon dapotmu i ndang boi be dibereng ho ngolu ni halak i menjadi bagian dari kehidupan. Au ndang huboto ngolu na songon dia i. Tolong ma da. Bagi kita yang merantau, orang Batak di perantauan ini, sai dohononku do, huriam na di bona pasogit i do na paborhathon ho. Tangiang ni angka na di bona pasogit i do tangiang na paborhathon ho. Unang do dungkon mulak ho sian Bekasi, bahasam dohot gayam pe nga berbeda. Attak so marbahasa Indonesia i ma. Na naeng dohononku kawan, kenali dirimu siapa. Jangan langsung lupa kacang akan kulitna. Tong do manurung sian bona pasogit an do ho, ndang adong manurung sian Bekasi. Alani ingot dangolmu, ingot hansikmu. I do umbahen na hudokkon nangkiningan, jangan gampang lupa. Ahu molo hudokkon da, ndang huboto setuju hamu. Sejahat-jahatnya lupa. Tapi lupa yang paling jahat adalah melupakan kebaikan orang pada kita. Sejahat-jahatnya lupa, lupa yang paling jahat adalah lupa mengingat kebaikan orang kepada kita. Maka tolong orang muda di sini. Kau boleh berhasil, kau boleh sukses, jangan lupa itu adalah keringat orang tuamu. Ai on sipata naposo on molo nga sukses, amang, tahe mamereng omakna pe songon na asing. Mama itu jangan gitulah. Tor boha huroha ho. Hasil ni ho do nga dope na jinalom i. Molo boi ho sukses nuaeng, itu adalah perjuangan orang tuamu ini. Tidak terbayarmu itu. Jangan lupakan apapun. On holan dapotan gaji ho. Kalau boleh nang mama rindulah. Ke paribanmulah kau menikah. Ama alusmu. Kau lah itu paribanmu itu. Ia tu nga do so pangkilalaan ai. Ai boha huroha burju ni pariban i. Ai nga hubereng oma. Ama, umbahenmu nenge. Ba ia huroha salana. Ingkon tihamu do natuatuamu on. Ate, boha do rohamu? Masuk ho? Angkat ma molo so. Ai isi do na mangolu on, ndang adong hasil. Nang ma jo tersinggung hamu na da. Di jabu ni ise ma adong panangga? Biang na tallang i. Au, asal ditaringoti ma biang on, mardalan pe nga ro ijurhu. Ndang ipotong dope, mardalan solo i. Ibaen na i ha do hami do inanta on. Isi ada dua, isi ada i Bekasi, i tongga Bekasi on i. I Jatimurnian. Anggo isi parjagal biang. Dipaboa dongan pandita ma da. Laho ma hami tusi. Intor diangkat parjagal biang on ma da ba biang nga i. Nga ipotong rupani, butuhana i nga ipakaluar buti. Ndang sadar au da ba, mandedei buti. Ro ma inanta on. Ih, papa ini belum masuk ini. Inda. Alai ndang apala i na naeng huceritahon. Iboto hamu do hajagoon ni panangga? Holan ilean ho ibana butong mangan. Boha ma sikapna? Naeng dohononna, mauliate komandanda. Sarihon au muse annon, i do naeng dohononna. Bayangkon ma, sagaru i diboto mandok mauliate kawan. Masa ho boi lupa? Toe, masipaingotan ma jo hamu na i pondukmu on. Ise ma na mangurupi ho na saleleng on ison? Bereng ma jo. Manang dapothon ma jo tu jalang, i toru ma jo ibana. Ai on antong holan alani hansit roham saotik do. Sudahlah. Ai aha do pang songon-songon i? Ate, sintua nami. Au unang dohot hamu sahat ma da tu son i, na. Ai na masiurupan do. Nah, i do. Alani i antong molo songon i, aha ma siulaonta? Asa unang mura-mura lupa. Ipaingot ma. Hiduplah takut akan Tuhan. Abe. Asa huingot torus Tuhan i, paboa alani Ibana do, ndang lupahononku na niulana i. Ingkon hujamin hidup saya adalah hidup takut akan Tuhan. Molo dihatai hidup takut akan Tuhan, dua hal mardalan sekaligus. Na parjolo, ibana harus menjadi manusia yang beribadah, sekaligus hidup dengan segala ketetapan firman Tuhan. I do halak na marhabiaran tu Jahowa. Jadi molo didokkon ho do ho marhabiaran tu Jahowa, alai ndang hea ho marminggu, ndang toho i. Molo didokkon ho do ho halak na marhabiaran tu Jahowa, ingkon na porsea do ho. Ingkon halak partangiang do ho. Adong ison sikola minggu i nga i dia? I gareja do alai sude ate. Ai on do na paling jujur. On ma jo inanta. Amanta ni ise ma partangiang i jabu? Au sai hudok do ba, jujur ma hita angka amanta on, angka amang. Na jago do angka inanta on martangiang. Luar biasa. Kita harus akui istri kita inilah pendoa terbaik bagi kita. Anggo hita mangungkor dope. Anggo ala onga i dompit tanganna manogotna i. Terima kasih Tuhan untuk keluarga ini. Engkau yang memberkati. Waktu kami 10 tahun menikah, 20 tahun hingga hari ini. Molo tung pe mangungkor dope ibana nuaeng, sehat-sehat ma ibana Tuhan. Bayangkon ma, angka inanta on do mambahen i sude. Ala ni partangiangonna. Jala ingot ma, molo halak na marhabiaran tu Jahowa do, haporseaonmu do siandalhononmu di bagasan na mangolu on. Dia haporseaon i? Tuhanlah yang membimbing sampai saat ini. Yakin kau anakku, Tuhan juga akan membimbing dan menetapkan langkahmu mencapai sukses di masa yang akan datang. Haporseaon do i. Ala hurajumi, denggan basa ni Debata do na pataruhon ahu sahat tu tingki on, lobi sian i pataruhon ni Debata ma muse di bagasan ngolungku. Alani do halak na marsaor tu Debata, i do halak na boi memastikan bahwa hidupnya akan terus berpadanan dengan kebenaran firman Tuhan. Kaca ma bohimi buti. Ingkon berengonmu i dia na hurang disi. Jala langsung pature. Alani halak na mangolu di bagasan hata ni Debata, malo do i mamereng ngoluna hombar tu hata ni Debata, toho dope langkangkon Tuhan, langka na manghamauliatehon denggan ni basam di bagasan ngolungku manang na dang. Atau jangan-jangan saya adalah orang yang sudah melupakan Tuhan dalam kehidupan saya. Jaha muna annon Ulangan 6 ayat 4 sampe 9. Ulangan 6 ayat 4 sampai 9. Dengarlah, hai orang Israel, Tuhan Allah kita itu, kasihanilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu. Na ringkot di ahu songon on ma, haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau duduk-duduk di rumahmu. Tu angka inanta on ma husungkun. Molo hundul-hundul ho i jabu, aha ma ihatai ho tu anakmu? Biar hu so tung film Korea do ihatai hamu. Boasa ndang boi huroha? Alai memang on do bangkona. Nga ma on dijalo dakdanak on nuaeng, molo taceritahon bagaimana Tuhan itu menuntun langkah kita dulu. Anggo bapa da ua hansit do ngoluna na jolo. Ai mardalan pat do bapa da ua 5 kilometer laho sikola inna. Memang ndang masuk akal di dakdanak be nuaeng i. Mama saya ini bodoh apa ya? Kok mau jalan kaki 5 kilometer? Inna ibana do i. Alai ahu dohononku songon on. Unang pola pardulihon i. Alai denggan do ra hatahononmu non i. Asa iboto dakdanak i bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang luar biasa menuntunmu dalam kehidupanmu. Ahu ndang huboto da, adong dope ison mangaranto hita na jolo, intor laho tu lapangan Bantengan, isi jolo modom 3 ari. Godang dope pangaranto ni halak Batak na songon i. Baru pe sian i mardalan sude buti. Anggo saonari on do inilah perantau-perantau yang sekarang ini, angka perantau kelas atas nama on. Iberangkathon dohot lomok-lomok, ijemput sian bandara, nga marpesawat be ro mangaranto tong. Nga lambok. Ro muse tu jabu ni tulangna, nga itilan modom on. Ai mabiar tulangna i so tung ihatai annon di huta. Jala bereng ma. Ujungna boi ndang boi be dibereng. Apa itu yang pahit itu menjadi bagian dari rancangan besar Tuhan di dalam kehidupanmu. I do umbahen na unang sai tangiangkon mulus ngolu on. Sipatana marligu-ligu do ngolu on buti, lam isi ma binereng burju ni Tuhan i hape. Ai na marrumah tangga pe kan songon i do. Ai sipatana marnangkok tuat do songon on buti. Tabo ma ibana. Na i ma na parjolo, na paduahon, boha ma baenon paingot-ingot i, puji ma Jahowa. Ingot hamuna, aha pe taho na masa i bagasan ngolum, sada tujuan ni ngolunta ingkon lam mambaen marsangap Debata. Ndang adong lobi sian i. I do umbahen na bereng hamuna nangkiningan. Nga songon on acara tong ganjang, nga tong ibaen koor. Taboa i do dalanta pasangaphon Debata sian nasa rohanta annon i. Ai do nangkin hubege sintua on na mandiri jai ni punguan ama i. Sai hurimpu do na manarik ton ibana, hape hata-hatana do haluar. Pagogo da, ruangan terbuka, pagogo da, sai ninna ibana di ruangan na inti. Na i do naeng hata-hata ni ende na i, na rohangku bagasan. Mana untung do tanggap pala hot tetap. Ipagogo marpura hata ma buti. Anggo punguan i on nangkiningan, dirijen na i nga sai inna buti amang. Holso aha ma nuaeng holso ni angka punguan i on na rohangku na bagasan. Ba hea do puang dirijen nga inna buti. Alai anggo ba sai inna buti. Amang, boha ma borat ni ngolu i nuaeng inna rohangku. Tiru hamuna opat on de. Nga hodohan ndang na tanggung be, apalagi anak boru na dua na i tonga-tonga. Sai hutatap ma nangkin sian adu, hodok nga i nama, alai anggo suarana i torus. Ala dia tujuanna? Pasangaphon Debata. Jadi on pe, boha, ro hita tu pesta on laho marhua do. Pasangaphon, adong do manortor tahean do. Ima, hubereng ma jo saweranmu annon da, mardalan do. Au da, au na hudok songon on. Nga godang jolma nuaeng lalap di portibi on. Ala boha? Ai fokus tu silehon-lehon ni Debata i do ibana, ndang fokus tu na mangalehon i. Nga godang marminggu, ndang marminggu be jolma ala ni artana. Toho do? Lam dilehon Debata arta i, lam so ro be marminggu. Ai boha baenon amang, sibuk. Au mauliate ma, di huria on nga tolu hali parmingguon. Jala ditambai ma i. Asa unang adong alasan sibuk. Pagi ho sibuk, ro ho marminggu sore. Jadi ndang pola ingkon pikiran gareja na balga. Alai alternatif jam ibadah lam godang. Ise ringkot marminggu jam 5 pagi. Marminggu jam 5 pagi. Huboto hamu do adong di Bekasi on jam 5 pagi masuk parminggu? Laho hamu Setia Mekar. Jam 5 pagi nga adong isi parmingguan. Adong do jolma, tingki isi segar. Tabo. Unang ibaen be tong koor isi. Alai ise naeng lomo rohana mamereng koor, ro ma jam 10. Anggo isi marsiadu ma hamu, marfestival pe taho. Ai anggo sahit ni jolma molo ndang markoor, ndang marminggu. Di huria on pe ra songon i do kan. Tamba sahitna molo so markoor. Punguan i na songon i do? Ah, jujur. Ah, sai na ibaen do. Sahitmu do godang. Ima. Ai anggo laho pasangaphon Debata do boasa da? Alani ngolungku ingkon hujamin. Tuhan boleh memberi sesuatu bagi kehidupan saya. Tolong buat anak-anak. Tuhan boleh memberikan kepintaran bagi kamu. Tapi jangan fokus kepada kepintaran itu. Tapi fokuslah kepada Tuhan yang memberi roh bijaksana itu bagi kehidupanmu. Amin. Molo mamora ho, unang fokus ho tu artami. Alai fokus ma ho tu Debata na mangalehon arta i. Amin. Tu ho na bagak jala na ganteng. Unang fokus ho tu hagantengonmi. Alai fokus ma ho tu Debata na mambaen ho bagak jala ganteng. Ai molo tu habagakon dohot tu hagantengonmi do roham, mamillit-millit nama ho. Hape bagak ganteng tong ndang laku torus. Asa bereng hamu nama, ima angka pergeseran i, molo ndang laho pasangaphon Debata. Ima na bereng hamu nama, boi do wajah pas-pasan, pendapatan juga pas-pasan, tapi laris manis. Ala boha? Dia tawarkan hidupnya menjadi kebaikan dan pujian kepada Tuhan. Boha, nga boi so songon i? Jadi pestanta sadari on pe da, ingot ma da, ingkon mambaen lam marsangap Debata. Amen. Na paduahon ma, jagalah hatimu. Jangan menjadi tinggi hati, apalagi menjadi sombong. Ulangan 8 ayat 11. Hati-hatilah supaya jangan engkau melupakan Tuhan Allahmu dengan tidak berpegang pada perintah peraturan-Nya dan ketetapan-Nya yang kusampaikan kepadamu hari ini. Hati-hati dengan hatimu. Alana bereng hamu na, hati-hatilah. Lalu didok ibana muse ayat 17 na i, Maka janganlah kau katakan dalam hatimu, kekuasaanku dan kekuatan tangankulah yang membuat aku memperoleh kekayaan ini. Walaupun hati adalah salah satu bagian terkecil dari tubuh manusia, namun hati memiliki peran penting dalam diri kita. Dalamnya laut dapat diduga. Dalamnya hati, siapa yang tahu? Adong na mamboto rohami? Alai ingot ma, roha on do, hati inilah master control pada diri manusia. Baik buruknya seseorang sangat ditentukan oleh hatinya. On do. Haburjuonmu songon ise ho, on do na paturehon. Ndang on. Alani do umbahen na sai maos hudok di jamitangku, unang gumodang on tangihon. Ise na gumodang manangihon on, i do umbahen na sega parsaoran. Alai gumodang on tangihon, jala gumodang on pature. I do umbahen na ro Amsal 4 ayat 23. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Amin. Sian i naeng dohononna tu hita bahwa hati sangat berhubungan dengan kehidupan. Buat ma jo contoh, asa mura taantusi. Ise ma na hea tu bandara, manang na tu angka pasar dohot tu angka pelabuhan. Kan jotjot do adong pengumuman. Dibaen pengumuman sian mik. Na mambege pengumuman aha do? Pinggol. I do kan? Ndang sala kan? Na mambege on do kan? Alai aha ma didok di pengumuman i? Pinggol, pinggollah. Adong didok songon i? Alai aha do? Perhatian, perhatian. Ndang telinga, telingalah, ndang inna. Hape on do naeng mambege. Alai on do ingora. Sudah, yang pertama. Laho ma ho tu puncak. Jalan licin, mendaki dan berbelok. Alai ro ma, dia do kan di pinggir dalan i. Rambu jalan. Aha ma didok disi? Na mamereng aha do? Mata. Adong disurathon disi, mata, mata, jalan berbelok. Adong didok songon i disi? Alai aha do dibaen? Hati-hati, jalan licin, jalan berbelok. Panca indera yang bisa yang lain, tetapi ini yang dipersoalkan. Alani mata on pe, molo ndang dikontrol on, sude do merengon ni on. Na dikontrol do pamereng ni mata on, on pe gabe jaga. Didok on ma, sude do bagak, alai na di ho i ma di ho. Ate, amang da? Jaga hatimu on, sude do naeng berengon ni on. Hati-hati dengan hatimu, semua enak. Alai ndang tolap hepengmu tusi. Na di ho i ma parhajop. Jaga ini. Bajia saltabo naeng di ho. Naeng bagak, naeng pakeonmu. Jaga. I do ngolu on. Alai boha do hita mengelola i dalam segala hal? Marsiajar ma hita sian Alkitab, sonang padahui. Diboto hamu do si Hawa? Hawa memakan buah pohon yang telah dilarang Tuhan untuk dimakan. Karena hatinya tertarik kepada pohon itu, dialtup do, dialtup. Saleleng ndang dijaga ho hatem, sude ma altupon. Parjolo nai molo didokkon tu ahu, molo boi orom ma jo, unang mangan indahan ninna. Holan mambayangkon i pe nga mangkitiri ahu. Unang mangan allang indahan. Alana hudok ma, ahu magodang di hitaan do. Pagi-pagi tuan nami nga nasa on masuk. Siang pe dua hali nasa on. Apalagi mulak sian balian malam ma i, masuk tolu hali, I do umbahen na holan sae ni allang, nono jo parjolo buti. Jadi ro ma natuatua i, goit ma. Ai boasa nono ho? Nga pabutongku. Tongkin nai renges nama on tong. Jadi ro ma inanta on mandokkon, orom ma jo indahan i, ninna. Ai aha do maksudna? Mambahen tu hamatean do ho. Alai parpudi on, alai ingkon jagaonku hasehatonku. Boi do nuaeng da ba, pagi ndang huallang be indahan. Sore pe ndang huallang be. Holan siang nama. Pade bereng hamu bohingku, cocok do rohamu? Segar do kan? I ma. Jadi pagina i sayur, molo so ikan manang nasi. Sore pe songon i. Jadi soal i son do. I ma. Ai on da ba tuan nami, sahitmu pe nga kolesterol. Ibereng ho rambusanna i. Nga i toringna buti. Ai aha so tamba sahitmu? Nga iboto asam urat. Ibereng tong i altup. Ai na boha pati, tole ma. Mate, mate mangan ma. Inna nani sisongon. Alani molo so boi dijaga on, aha naung niaturhon, olo do ilanggar. I do umbahen na unang palobihu. Nikmatilah apa yang menjadi bagianmu. Amen. I ma. Piringmu ma bereng. Unang piring ni donganmu. Prasmanan do hita annon mangan? I do? Sibereng piringna be ma. Ai aha niantoanmu piring ni halak? Nikmati na i ho da. Tolong. Rumahmu adalah istanamu. Amin. Jangan lihat ada kekurangan di situ. Unang go laho tu jabu ni halak gabe marsahit ho. Ibereng ho kursina, amang. Gase nono. Ibereng tu lamari. Ibereng i ma na muse pardalan ni inanta i. Ini mana bukti? Ama. Loja na i ho kawan. Ia na di ho i ma parhajo. Pollakmu ma pollaki. Unang urusi na asing, so mardosa i ho annon. Ate da? Alani molo so boi jaga on, sude do tuan nami gabe bablas. Abe? Hati-hati, so tung madabu hita songon si Hawa. Boto hamu do muse si Kain? Boasa ibunu si Habel? Bahasa ni Alkitab, lalu panas hatinya Kain melihat persembahan Habel diterima Tuhan. Lalu dibunuh dia. Eko ma, panas hati, ala dapotan pasupasu halak. On do na hudok jotjot i jamitangku. Arta ni jolma martamba, sahitmu tamba. Kenapa panas hati? Ba ia au ba ndang huboto ba. Au sai tangiangkononku do hamu, apalagi angka sintuan mamora hamu sude. Amen. Au pe bangga do. Bah. Ai sintua sian dia do i? Parpondok Ungu do i da bah. Angka sintuanku do i. Ai i do to. Jadi sampe songon i, jangan ada yang panas hati kalau temannya dapatkan berkat. Ate angka sintua i da. Sian dia ma nuaeng i, wah. Ai ompung ni on pe hutanda do. Olo, ompung ma itanda ho, nga beda nasib on, beda rezeki. Eh, kan ini. Bereng hamu na muse, satu lagi yang panas hati. Saul menjadi panas hati terhadap Daud, sehingga dia berupaya untuk membunuhnya. Ala lebih populer si Daud. Intor panas hati si Saul. Ceba ma huroha rohamu nuaeng. Ai na masibuat-buat populer do. Na masibuat argana do na mangolu on. Alani, tolong, jaga hatinya masing-masing. Jala lobi sian i ma na paingoton na, unang panas hati pe ndang boi, apalagi sombong. Memang perubahan hidup selalu terjadi. Dari yang tidak punya menjadi punya, Dari yang tidak punya jabatan memiliki jabatan, dari yang memiliki sedikit menjadi memiliki banyak. Boi do jolma gabe merasa dirinya sombong, merasa dirinya hebat, merasa dirinya lebih dari segala-galanya. Alani berhenti. Nggak ada yang kau sombongkan di dunia ini. Na bereng hamu nama, saonari on ma na buktina. Bah, hepeng ise naung godang? Arta ni ise naung godang? Tong ho mohop anggo ison? Bah, tong, anggo sarupa do, so na persoalan molo songon i. Kau punya duit, saya nggak punya duit. Tapi saya juga punya harga diri. Jadi boasa boleh kau sombong huroha? Boha, pintor asing mataniari ni na pogos dohot mataniari ni na mora. Boasa tabere? Jadi bereng hamu nama i bagasan ngolu on. Aha huroha? Boi ho mamora nuaeng. Covid sudah membuktikan. Boi hamoraon sahat tu Covid i? Na mora pe iambil do. Weh, ma. Antong molo songon i nggak ada alasanmu untuk menyombongkan dirimu dalam segala. Jaga hatimu. Ayo tuan nami. Baru dope milik ho manang aha. Mangkatai dohot donganmu pe ho, nga naik dohot rungkung. Marga ma ho puang. Bayangkon ma jo i roha. Ai santabi jabu nami do mangan. Wah, tor ro tu jabumu. Ai paling dua ari lehonon mangan. Sai na baen do patolu ari, on hona ma mangkatai ahu. Ai jabungku do mangan-mangan torus. Pasti tabereng ma ngolu on. Nikmati ma na di ho. Jangan pernah sombongkan itu. Alani takoreksi ma nuaeng da. Tanpa sadar, alani angka perkembangan zaman on. Ahu ndang huboto manang aha goarna da. Ituhor imana ma situhoron. Manang na mobil i. Ifoto. Masuk tu Facebook. Tuhan memang luar biasa. Adong na salah? Boi ndang salah. Alai ro ma muse sepeda motor. Foto. Tuhan adil. Mamanya punya mobil, anaknya sepeda motor. Upload. Ro ma muse sada tingki. Baen ibana ma bagak jabuna, ifoto. Puji Tuhan. Mobil ada, sepeda motor ada, garasinya pun besar. Baru. Na toho do bersyukur, manang na pamer do. Hati-hati, antong molo songon i, hati-hati dohot-dohot na i-upload ni. Tamba ma horong-horong. Ifoto ma holan horong-horong dohot rungkung. Upload. Tamba ma muse ison. Ifoto ma holan pinggol i. Masuk. Amang tahe. Ia hamauliatehon ma. Syukurilah. Gak usahlah pamer-pamerkan itu. Alai unang adong hansit rohamu tu ahu da. Na mangihut selalu merasa benar. Wah, kesombongan do i. Merasa benar adalah juga ciri dari orang sombong. Alana orang yang merasa benar itu akan selalu menang sendiri. Anggo tu kasi tua ma so hudokhon da. Santabi, unang tersinggung hamu. Ise ison sintua na parjolo? Ama da? Mauliate ma dohot tu Tuhan i, amang Panggabean. Hutapea. Alai pangke Debata ho mamulai huria on. Alai hudok ma. Ndang ala hamu na parjolo, gabe hatamu hata na sintong. Hatamu hata na tingkos. Ai kan i do i HKBP on. Sisuan bulu inna, hape nibereng so songon bulu manang aha. Ai boasa ho gabe holan ho. Molo ndang hamuna, molo ndang ison si amang si Hutapea on, boi do pangkeon ni Debata na asing? Boi. Ndang suda jongjong huria on. Hami pandita on pe ndang boi dohononnami songon i. Tingkingku do jago i. Olo, olo. Ai na baen do. Sai gabe. Ndang adong na sumintong, holan Debata do na sumintong. Jangan pernah sombongkan dirimu. Angka dirijen koor pe songon i ma tong da. Tahu, ini soal huria. Piga taon hurianta on? 30 tahun. Jaga hatimu. Jangan haus pujian di sini. Ai anggo jolma molo so pinanggar, molo so nidok hata, molo so nidok goarna tersinggung. Be, Puang. Laos so iargai do au, Puang. Peresmian resort ma, mandokkon hata pe so idok au, ninna ma. Ngeri na i ho. Ai na tu dia do huroha. Alani molo diulahon ho manang aha, ulahon ma tanda ni parsombaonmu on i tu Debata. Jala au sai hudok do jamitangku on. Molo jolma mura-mura tersinggung, tanda ni siginjang roha do i. So boha dope tersinggung. Tahu. Ndang tarjalo au hata-hatamu. Luka batin aku kau bikin. Ai manang muse molo mura-mura hansit rohana jolma. Au nga sai hudok di jamitangku memang. Tahu dah. Ndang cocok pondok ungot tu au. Hon na hansit do rohangku si. Pinda nama au, inna pinda ho, tumagon do ho pinda sian. Jala ndang pola hutaba. I do ba. Alai masipaturean beta ma. Ai ndang adong. Kan i do. Ate ndang i angka inang. I jabu pe unang mura-mura hansit roha ni ina-ina da. Santabi tuan nami, tolong ma, jangan. Ai boha baenon. Ina ma. So na adong. Nikelola ma. I do umbahen na Lukas 14 ayat 11 mandok songon on. Sebab barang siapa meninggikan diri, ia akan direndahkan. Dan barang siapa merendahkan diri, ia akan ditinggikan. Abe? Molo naeng patimboon do, patu toru ma. Alai molo dipatimbo-timbo ho do dirim, kamu akan direndahkan. Abe, tabo ma hita annon, ndang i do? Na parpudi ma sian turpuk on. Anggo hubereng ma secara umum. Asa boi taingot tongtong Tuhan i. Baru na paduahon, unang madabu tu hita kesombongan. Gabe halak na mandok mauliate ma ho di bagasan ngolum. Sian Ibrani 13 ayat 15 ma hudok tu hita. Sebab itu marilah, sebab itu marilah kita oleh Dia senantiasa mempersembahkan korban syukur kepada Allah, yaitu ucapan bibir yang memuliakan nama-Nya. Tolong ma angka amang da, tu angka amanta ma jo on. Na bodari pembinaan parhalado, pembinaan ama au di HKBP Kelapa Gading. Hubuat on salah satu bagian ni ama na marsahala. Rumah harus menjadi rumah di mana seisi rumah harus diajari terus untuk mengucap syukur. Angka inanta ma, tates ma. Molo dilompa ho indahan ni amanta on, olo do amanta on mandok mauliate? Daong. Ala taetong do i hasomalan. Ala taetong do i ulaonna. Hape bereng hamu na madakdanak disi. Aut sugari ro ama mandokkon, dilompa indahanmu. Mauliate bah, inang. Tabo lompa-lompami. Tartanom ma di diri ni dakdanak kata-kata yang mengucap syukur dalam hal yang sederhana pun. Boha do angka amang, boi do tapraktekhon jo annon i mulai jabu? Tacoba jo. Boi do bah. Na tabo ni. Au ndang huboto da. Au mangolu, kebetulan ompungku do na lomo rohana au sikola pandita. Ndang boi jaloon manang aha sian on, anggo so jolo nidok mandok mauliate. Nian Silalahian, di Tanda do ompungku. Di Tangsi. Ni on, atik pe nga janji, molo nilaimu nilai 8, na saut di ho. Manjalo rapot ma iba buti. Ompung, nilai ualungku na saut. Nga ditiop ibana hepeng na on. Molo sai lama ndang didok dope mauliate, ndang sahat i tu tangan niba. I ma na parjolo. Na paduahon, bapakku, molo mangalehon uang sikolangku tingki mahasiswa au, ndang himul-himul dilehon. Dibaen ibana do godang sakuna. Sada ison, sada ison, sada ison, sada ison, ison muse. Bapa, ijo uang asrama. Ibuat ma i sian on. Tolong ma puang bah. Ndang na huboto maolli on na mangalului hepeng on. Alai ndang mungkin ndang gararonku uang asramam. Sehat ma ho da. Inna onna do buti. Mauliate bapa. Sahat ma uang asrama on. Ni tiop ma on. On ma ibana buti. Bapa, uang bukuku dope. Bah, tuang. Ai ndang naung marsibuku ho tahe na taon na bulan na lewat. Asing dope muse on. Taritarik ibana ma hosana on. Ibuat ma muse sian on. Molo i tor ho buku jaha da. Ndang na mura on tuang. Ndang sahat tu iba on anggo songon i dok mauliate. Mauliate bapa. Sahat ma on tu iba. Bapa, ai ringkot do au marminggu ari Minggu na i. Ba tahe ate. Alai burju ma ho marminggu da. Buatonna ma muse sian on. Songon i ma satorusna. Alai diajari do au nuaeng, di mana nga hape taho untuk mangucap syukur. Nga ni on inanta boru Nainggolan on. Bah, lompa-lompa ni on do hupuji torus. Ala ndang adong mangalompa di au na sikola ni mana tu. Au santabi kebetulan ndang jolma na boha do, ndang pola jolma na olo au mangan di luar. Dia Pandita Erwin. Las boha pe malena, tumagon do mulak tu jabu. I jabu do na untabu i au mangan. Ndang adong be mangalobi. Jadi, tong do mabiar iba da bah, so tung sai lompa siang na i kan. Lompa pagi na i. Mauliate bah. Tabo do masakan on. I do umbahen na semangat ma ibana torus. I do. Jala anakkon nami pe na gelleng i. Baen hamuna ma, on ma mambaen au terpukul. Jala olo do tong inanta on da bah. Ma, ambil dulu air putih, ningku, dibuat. Alai ingkon mangan ubat do au tong torus ala ni jantung on. Obatnya mana, ningku. Hujalo. Hape dia mati. Iboto hamu do kalimatna aha? Ma, bapak itu tidak mandiri ya. Ini. Jadi, bah memang ingkon kuat do memang. Ai anggo so tu jabu be au tergantung tu ise be roham. Jala semua itu akan bisa menjadi sesuatu yang semakin baik. Alani tapake ma jabunta rumah di mana ucapan syukur itu akan terucap setiap saat. Amin. Pasu-pasu Debata ma hita. Nang ulaonta sadari on pe ulaon mandok mauliate ma on tu Debata. Kita bersyukur bahwa Tuhan sudah memberkati kita 1 tahun penuh. Sehingga boi tahamauliatehon denggan basa ni Debata marhite pesta gotilon on. Mauliate ma tahun profesionalisme boi mardalan di huria on di bagasan taon-taon on. Tahamauliatehon ma i rap hita naeng mangkalashon. Jala ini adalah momentum bersejarah di tonga-tonga ni huria on. Peresmian persiapan resort HKBP Pondok Ungu. Tepuk tangan ma tu hita. Au marsitutu do. Dohononku hatopon gabe resort na imbaru i HKBP. Alani, mari kita bicara dari hati ke hati. Kesungguhan kita bersamalah demi terwujudnya cita-cita dan impian kita ini. Alani bereng hamuna ma kelengkapanna sude. Mari kita lengkapi bersama dengan hati yang benar-benar mengucap syukur kepada Tuhan, sehingga semuanya itu boleh berjalan dengan baik. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate Jahowa di hataM na mamangkulingi hami. Ho do Debata na tongtong manarihon ngolunami. Disarihon Ho do angka na uli di hami. Alani ajari hami unang mangalupahon Ho. Unang mangalupahon denggan di basaM. Alai torus ma barani hami manjujuri, mamereng i, manghamauliatehon i di bagasan ngolunami. Hidup kami sekarang ini adalah hidup karena anugerah Tuhan. Tolong ingatkan kami, Tuhan, agar tidak fokus dengan materi yang kami terima, jabatan yang kami terima, hal-hal indah yang kami terima, tapi kami fokus kepada Tuhan Sang Pemberi. Alani ajari ma hami, Tuhan, mengelola hati kami, sehingga hati kami ini adalah hati yang terus-menerus mengingat segala kebaikan Tuhan, dan hati yang terus kami pelihara, sehingga hati yang membawa kami kepada kehidupan yang sesungguhnya. Ndang madabu hami tu kesombongan, tapi kami akan hidup dalam kerendahan hati. Asi ma roham, ajari hami mandok mauliate disi sudena. Pasupasu ma huriam on. Ganup pribadi, ganup rumah tangga di tongatonga ni angka pardalanan ni ngolu dohot rumah tanggana be. Asa barani hami torus manghatindanghon denggan ni basam. Ai disarihon Ho do ngolunami. Nang pestanami sadari on pe Tuhan, tau sangap di goarmu ma on, mangingot denggan ni basam di ngolunami. Di bagasan Kristus Jesus. Amen.